kombinował dobrze. To mi się przytrafiło jakieś, no nie będę go doginał, lot tymu nas. Wypuścili mi się ze starą na miasto, do masaża. Prosto droga, ona stopła przed jakiś Schaufenstrem, nie jest to na isto blanke gal, pędaluja dalszy, bo przeca ida po wózd i mięso do masaża. Przelazuja na drugą zajta, będzie bliżej. Ona się mazgro i coś ich spekuluje, skisz i że sztejt styrcy przed tym Schaufenstrem. Ura! To chyba jubilisz. Odwrocą głowa, druga przeca zno, jakoś i ci ścignie. Ida przeca po wózd i mięso. Dognała. Joszczysny bula już za Eisbein wózd, wędzono szpek zajta. A po jakiemuś ty mi pitnął? Pyta się moja staro. Robmy fajran ze sprawunkoma, pędalujemy do dom godom, za 10 minutek skończy się nasz czas na parkplacu. Ale ja ci chciała pokazać szykownisty pieszczonek, który mi się festelnie podobał. Rocznica przeca mamy knetki. I Hester husie, no. Panika, stres, powtórka ze historii, średniowiecie, można starożytność, kurwa, kej, blank nie bocza. Ojejku, to już rocznica, żna głupigo, zawdy mi to dobrze wylazowało, a kej tyż to, no, spoko piła, kukła ci na mnie ciężkim beźrokiem, we czerwcu. O, to już za pora dni, 11 chyba, nie? Cicho. Miasto komentarza, bo przeca dziecka to mogą słuchać, nie będę sam sklinął. No, co? Pamiętam, ja, i że we czerwcu tego dnia była jakoś ci srogo tragedio. A doż rocznica 29? W życiu nie przepomna. Sprawdził, jak to we metryce ślubu. Posprawił ojciec Śmiochów.